Africa elolo. Enɔ ƒo xɛ kpɔ kple kpekpe. It's also part of Africa. Wowɔna kɔnu vovovowo. So Africa ƒe to vovovoawo. Nava ŋlɔ anyigba dzi sabala yi nye nukɔsi ɖeka li be míadze. Aha, egbe nye mini de ba wa mini ba. Miakpɔ míafiawo to sabala tɔtɔ esɔ de ɖe kome. Etɔ to to zowie to. Be miado miaƒe asixɔxɔ. Miaŋlɔ ɖe Charlotte and every. Azelo! Azelo! Azale kɔngbe! Enyale mala. Africa, Africa. Eyi tɔgbi ya gbèsè awutu va ƒo nu na mi hã eva gblɔe. Ɖeka wɔwɔe ɖo kodzo. Ɖeka wɔwɔe ɖo kodzo. Aha. Aha. Ɖeka wɔwɔe konyo la. Amadada kple na mi ɖe. Ee, nunyuie ne togoto ɖeka wɔwɔ ma. Ya ɖo konyo. In unity we can move forward. In unity lies strength. Unity can do a lot of things for us. The theme for the mini Okpe, the year 2023, harnessing our cultural heritage for local community development. Harnessing our cultural heritage for local community development. Alo ale yi míaze míaƒe dekɔnu nunɔamesi atsɔ he ŋgɔ yi be míaƒe nutoa mee. Ale míaze míaƒe dukɔ dekɔnu nunɔamesiwo ne wòhe ŋgɔ yi be ne míaƒe nutoa mee. Aha. Ee. Enu wònyo srɔ̃. Akpe. Emia heya kpɔma míanɔ desi míade desi caring sisters of our traditional area. Míaƒe ɖetugbui aɖewo ƒo ƒu.